teman-teman. Wow. Keren Indra. Saya ditemani oleh Indra, sang petualang. Keren. Oke teman-teman, kita sudahi dulu videonya sampai di sini. Bila ada masukan teman-teman. Oke teman-teman, kita sudahi dulu videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Masya Allah, tahan belakang ini memang dos. Ini ya teman-teman, salah satu tempat wisata baru yang sangat rekomendasi buat teman-teman untuk dikunjungi kan? Oke, jangan lupa dulu ikutin terus ya, kita ikut terus. Bah. Keren ya. Jadi air terjun Lisuwasini ini masih mirip-mirip ya seperti air terjun lapangan yang ada di Kaweli. Tapi menurut saya ini lebih keren. Dan ini belum semua kita eksplor. Di bagian bawah sepertinya ada terjunan lagi nih yang lebih indah. Wah, keren. Oke teman-teman, kita sudahi dulu videonya sampai di sini. Apabila ada masukan ataupun ada saran dari teman-teman, tolong diisi aja di kolom komentar ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu hobi.
Mas. Ya anu, saya jatuh kita dia. Saya jatuh di situ. Kamera tuh anu. Ya terendah. Hah? Yuk. Mari tongsis. Wow. Oh. Asli tadi aku nggak hati-hati teman-teman. Jadi akhirnya aku jatuh. Tongsis, tongsis, tongsis.